So, ayan, maupay nga kulop sa iyo, mga kawaray. So, adi kit niyan sa Barangay Aruganga. So, adi kit niyan sa kanra seawall, mga kawaray, ano. So, tikang kit didto, mga kawaray, sa kanra waiting shed. So, adi kit niyan, mga kawaray, sa seawall, oh. So, ayan, kabaysay san view diyan, ngan kabaysay magtambay, mga kawaray. Kabaysay pumarigo. So, ayan, mga kawaray, oh. So, kalinaw san tubig, mga kawaray. So, ayan an ginsugad nga Kalakhaan Beach. Ayan, mga kawaray. Iton nga isla nga ditoy. So, ngadto man, mga kawaray, an pagtabok pa Salvacion. Yan. Mag-relax gihapon kay katanglay pa pag ginugumo sa to clutch, ano, an tricycle. So, niyan palakpaka disi, mga kawaray, kanra seawall. Ata grabe, oh. Yan, oh, may pasara diyan, ano, eh, tangke. So, abot ngadto kanra seawall, mga kawaray. Tikang didto sa luyo. Yan ngadi. So, halaba siya, mga kawaray. Kanra seawall, ayan, oh. So, kaupay didi, mga kawaray, magtambay, dikan, upod-upod man it imo sangkay nga plastic. Dikan, pilak mo na la didi. Tulang mo na la it sangkay nga plastic, ano. Didi mo na la ikuan sini. Oh, kaupay, mga kawaray, oh. Nakita niyo. Ngan, adi an dagat, hi, man daw kabaysay ngadi magtambay, mga kawaray. So, ayan, mga kawaray, ngan an luyo siton, may ito nandito an Magsaysay, BEC, may ito an luyo didto, mga kawaray. So, adto man didto an isla san Kahayagan, mga kawaray, oh. Adto man didto. Yan, ito an isla san Kahayagan. So, shout out sa ngatanan nga mga followers ko. Ngan salamat sa mga followers ko liwat ngan mga kuan gihapon, mga sangkay ngan ito nagpipinakasangkay-sangkay la, maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Kon naruyag ka maglalag dihan sa Barangay Aruganga, Laoang, Northern Samar. So, didi niyo makikit-an an kaupay san kanra view, oh, di ba? So, kita pa an sunset ngan, mga kawaray, kabaysay magtambay. So, kon naruyag ka ngadi mag-relax, ano, kaupod an iyo mga jowa, an iyo pamilya, kabaysay ngadi maglalag, mga kawaray, dikan. Adto gid ta kanra pantalan, no? Adto man didto, mga kawaray. So, shout out po sa inyo nga mga taga Barangay Aruganga. So, may kit gihapon naging pasahero nga taga dihan sa Salvacion o siguro or taga kuan, taga parte ngadto Batag, mga kawaray. So, nagdiretso na la kit ngadi para makapag-vlog kit. Ngan, ayan, thank you sa mga followers ko, ngan salamat sa mga nasuporta gihapon. Thank you, nagdungag an akon mga followers. Ngan adto nga mga sangkay ko nga mga buotan, salamat sa iyo, sa iyo pagsubaybay sa akon mga video, mga vlog. Thank you for watching, mga kawaray. Whew, grabe.